Dara, hino tamo khaimani? Chwng obo, abo Kaitorno puila hambai. Chini Gonda Twisa Motha Kaitorni hamari bai 1997 o chengwi 2022 tabuk Rukphai bisi 13 ba Silver Jubilee palaina chwng thang tongo. 1st January 1 tarik bai 2 tarik salo. Hingkhe abono rwksawi chwng memorial stone thepanani bagwi samung khai tonglaimani. Tei phungni mai mui chaiwi rwlaimani. Goro tongnairok, chubanairok, chini bachwi, chini deacon ni logi song. Hingkhe tongo ayang chini mistri dara head. Bobo je mai mui se bobo khailaimani. Hingkhe tabuk abono, abo tota hajara phaikha. Abo haikha. O dara, nirok tini tong tong ma khlaikha? Tini it rok rwkalaikha, hingkhe teibo hachingsa rok ma balaikha, wa rok ma balaikha. Kosto to amtwi rok no wnglaikha, hingkhe tabuk dupor rokni mai rok ma chalaiya kho baksa, baksa hokhojak bai tongwi khna. Hingkhe yang chini dara tabuk dalai khlai tongo, bobo phungni mai chayawi se waisa bai diporni se wng thangkha boni. Tabuk chini bachwi song bo haino borok bo concrete rwkai tongo, bo mosola sapujak. Abo dara khe bo tabuk mistori se wngwi thangsikha. Pastor, amo chonghor ni se, mistori se wngsikha. Bo emle to chonghor hinwi rohorjakma se, tabuk khe mistori pho bo rwngwi tongo. Yang Kaitorni aro bo belai samung kwrwng, hingkhe tei emle bo amtwi hai samung rok bo rwngo. Joto se bo kwrwng. All rounder kisa de. Nok joto nugwi tongkha na boni samung. Bwswk naithok khe khai tongmani. Oi, aswk naithok khe khai maya ble. Ain kisa kisa siri tongo. Age ro bo kusta swrwngwi rw phai khna. Swrwngjagwi. Chini bachwi song borok bo jugali se wngwi tongkha. Chakri dar bihik kwtwi. Bo aswk chakri gwnang bihik titi se jugali bo rwngwi tongo bo. Apatoto. Paigra kha, recent sora. Hambai chini camera twi sanai chini takhuk Kirit. Ang phai nono belai hambai.